Insung Maicham, July tarik 17. A thupi: La lul hi. Changtel: Mathai bung 10, chang 30 leh 31. La samzangna tiang uh simsuak diam diam ahi. Ziaziakchun, lau kiu in, vachawng tamtak sâng in la lul zaw hi. Mihingte hi Pathian in ama mêl tawh kipua ah a siamte kha i hiu a, i lul vek ua, lulna neilo kuama i um puau. Mi tamtak in a lulnateu helo ma in mani hinnate a kilâk sek ui. Setan hin mani lulna hethiamlo dingin ei doi sek a, beidonna ah ei puilut sek a, suksiat chiat a tup sek hi. Bang gual mi himaleu hinle ei siamtu Pathian â dingin i lul ma ma ziang ui. Mani lulna hethiamlo mi chun Pathian in a siam dan ah lungawina a hawl sek ua, midang phazo lo leh vangse bik in a kingai sek ui. Midang eng dingin hun a mang ua, a neiloteu chu a phazaw dingin a gingcha sek ui. I mêl leh piandanteu hi a kibang pua, ei gual hi kuama a um puai. Pathian in a bik tak a siam ngen i hi ziak un i lul chiat ui. I lulnau i hiat gual ua hin midang lulna le i hiat ua i mu piak uh a poimaw ma ma hi. Pathian â dingin a lul ahi chun, ei uh â dingin le a lul hi ti i hiat ziang ding uh ahi. Midang musitte, simmawte hi Pathian doilo lam bawlna hi ngei in a, sungkuan ah le i lulnau i kihiatsak tua uh a poimaw ma ma a, thi nung ah lulna kihiat piak bep hi a vai kei sek tai. Chate'n nu leh pate lulna i hiat ua, nu leh pate'n le chate lulna i hiat bawk ua, i kihepi tua deu deu uh hi Pathian doidan ahi. Ei uh â dingin le limna ahi. Pathian leh i mihing chanpite â dingin le lulna hi ahi hen, nasa zaw diak in a latdawsak zel hitiu.